Ja, aber ich bin ein öffnet Person und ich denke, die Arbeiten, ich habe gemacht vorher für die Schweiz, alles war geöffnet. Und ich kann nicht jetzt sagen, jetzt ich bin ein geschlossene, geschlossene Person und ich habe gemacht weltweit Werbung für die Schweiz.